Syalalala, syalalala. Wadidaw, lihat teman-teman, ada dua mainan yang berserakan. Widih, wow, mobil truk tangki yang sangat besar sekali teman-teman. Widih, mantap. Kumpulkan dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman, ada mobil truk oleng. Widih, keren. Wow, masih bagus teman-teman. Wis, keren sekali ya. Wow, mantap teman-teman. Kita sudah dapat dua mainan. Cari lagi. Wah, masih ada lagi teman-teman. Widih, mobil forklift. Wow, keren. Kumpulkan di sini. Wih, lihat teman-teman. Ini silinder. Wow, mantap. Wah, lihat teman-teman, mobil dump truck. Wih, dump truck muatan pasir sepertinya. Wow, amazing. Widih, ini mobil bus telolet sepertinya teman-teman. Wow, sangat keren sekali ya. Cari lagi. Widih, widih, lihat teman-teman, ada lagi tumpukan mainan. Wow, ini mobil pengangkut sampah, gerbet truk, keren. Wis, lihat teman-teman, ini mobil bus double decker, mobil bus tingkat. Wow, mantap. Widih, mobil dump truck teman-teman. Keren. Wah, mobil ambulans. Mantap sekali teman-teman. Cari lagi. Wow, amazing teman-teman. Banyak sekali mainannya. Wah, mobil polisi. Keren. Widih, ini ada mobil truk derek juga teman-teman. Mobil truk derek. Wis, ada ekskavator juga. Mantap. Wow, lihat teman-teman, ini ada truk molen, blue color. Wah. Wis, lihat teman-teman, ini mobil pemadam kebakaran. Wah, red color. Widih, widih. Mainan terakhir teman-teman, helikopter. Wow, keren. Widih, mantap sekali teman-teman. Lihat teman-teman, keranjangnya sudah penuh dengan semua mainan. Sampai sini dulu ya videonya.